Hingke belai khe hambai chini joto media friend rokno. Hingke tini chwng chini Youth IPFT Teliamura Division torof theke tini kaisa press meet ma khaikha. Press meet o chini oro manjakha chini Atisa ni wngwi AGS borok gwnang Biswaban Jamatia, tei chini oro Youth IPFT ni Teliamura Division ni Assistant Secretary borok gwnang Khusimonto Jamatia, tei chini Organizing Secretary Debu Debbarma. Kok hwnkhe mohai si miyago je 2 tarik April ha salni jorago je Swrangchati channel ni wngwi je media Ajit Debbarma chini Dokhin Gopalnagar ba Manik Debbarma ADC village o phaiwi ba Twi Thampui kami hwnwi kasawi kwbangma borokni thanigo bo tatal phwrwngwi ba kisu kisu age CPM khainai rok borok tak bo haino IPFT o phaiya ba BJP o bo kwrwi ba kunu jaga kwrwi, tini abo hai borok rokno bo kisu kisu phwrwngkha, bo abo hai abo hai kok sadi hwnwi bo phwrwngkha je IPFT ni birudde kok sagani bangwi ba chini Sir Mebar Kumar Jamatia ni birudde kok sagani bangwi bo omo hai omo hai khe kok sadi hwnwi bo phwrwngwi borokni thanigo, lukuni thanigo bo kwbangma bo omo hai khe sagwi media ni mwng nagwi bo public ni thanigo bo kok haiya omo hai khe sadi hwnwi bo sarogwi je Swrangchati channel o je bo focus khaimani abo chini Teliamura Division Youth IPFT torof theke abono chwng selengo, abo belai kheno chaya. Chwng saimankha je Ajit Debbarma bo Swrangchati ni channel wngwi bo samung khaio, kintu ba chwng oro chwng saimankha bo sudu salo simino Swrangchati ni channel hwnwi bo samung khaio, horo hwnkhe bo CPM ni wngwi bo samung khaio, tei Tipra Motha ni wngwi bo samung khaio. Hingke haini bagwi chwng oro jaga saimankha bo media ya, bo ekjon khoroksa bo political leader hisabe bo samung khai tongo. Kintu abo boni je omo hai je samung khaimani abo belai khe chaya. Hingke je miyani je gothna je 2 tarik April first salni jorago je Twi Thampui kamigo kisu kisu borok rok je Twi Thampui kamini borok ba oro Mebar Kumar Jamatia ba minister ni para, boni para twtwi kunu oro jaga kunu develop khaiya, kunu maya hwnwi je kok sanai rok, aborok already tatal kok sai tongo. Borok tak bo haino CPM kho, borok kunu party IPFT bo phaiya, BJP bo phaiya borok. Je age CPM khati borok CPM no tong tongo borok. Je miya kok sanai khoroksa agini je CPM wngwi member wngwi bo samung tangjak Noni Bahadur Jamatia, tei khoroksa hwnkhe CPM ni vice chairman Ratna Jamatia, abo hai borok rok tini IPFT no durnam khainani bagwi kok sakha je tabuk je IPFT BJP sorkar phaimani yagulo Twi Thampui kamigo kwbangma develop wngkha, lama rok swnamjak kha, tei CPM 25ta bosoro je twi hamya wngwi twi manungya, aborokno bebosta khaiwi tabuk water supply kaijagwi nok nogo je pipeline rogani bagwi samung chengjagwi tongo. Hinkhe or jagago je borok je omo hai kok samani abo belai kheno chaya, je Twi Thampui je bo bai para kaisa je chini Sir Mebar Kumar Jamatia bai para thansa hwnwi bo je samani abo tatal, abo already borok je miyago je public rok je kok sanai ba CPM ni agini je ex member ba vice chairman je kok sanai rok borok kuno Mebar Kumar Jamatia bai borok para thansa ya. Already luku bo alka borok para thansa hwnwi salai tongo. To phano oro kuno para thansa ni ba alka ni proshno ya. Oro jaga kwchak kuphur hwnya khlaiwi samung tangjagwi tongo. Ekta khe kisu kisu je miyago kisa kok kasakha je chini TSP ni wngwi candidate chini takhuk Komol Koloi. Je Manik Bazar o miyago bo kok narwkha je Mebar Kumar Jamatia boni nok thaitwi je lama tlangani hwnmani jagago je bo lama rohoya, bo khoroksa ekjon montri twtwi bo lam rohoya, bo boni jagano rohor soya hwnwi je bo miyani boktita je kok samani abo already tatal, abo kisuya, abo lama to Mebar Kumar, chini Sir Mebar Kumar Jamatia ni je jaga to already lama rohorjak si. Je tabuk Belaham kamigo je lama thangmani abo already Sir Mebar Kumar Jamatia ni je jaga twino lama thango. Hingke tei kisuta je parani bisingo je twi wngkha digi je lama thangani digo kisuta boni khopjago. Hingke o jagago kisu chini IPFT ni leader rokno bo sakha, yang twi tlang ya khlai, yang twi tlang di, aswk si sao. Or jaga lama rohoya hwnwi bo kuno dino saya. Hingke haini bangwi je Swrangchatini je media hwnwi je bumung nagwi je Ajit Debbarma je omo hai khe tatal kok sagwi je focus khai tongmani, abono chwng Youth IPFT torof theke chwng selengo, aboni jobab chwng rwnai. Hingkhe haini bagwi joto Tripura hasteni lukurok no ang sakani muchugo je omo hai je Swrangchatini channel je tatal kok je pirwi tongmani, abono chwng already chwng chajakya, abono chwng birodita khaio. Swrangchati kaham wngwi mano yaphango, jara lead khainai rok, yaphango tongnai rok kaham wngwi mano, kintu ba o Teliamura sub division o je Ajit Debbarma je Swrangchatini wngwi media hwnwi je bumung nagwi je samung khai tongmano, chwng already birodita khaio, bo media ya, bo already political ni twiwi bo samung khai tongo, abono Swrangchati channel ni jara twidul tongnai rok ang request khainai, abono mwthakani wngthung. Jodi mwthakya hwnkhe chwng Swrangchatini against o chwng bachanai. Aswk saino kok pairwkha, jotono hambai.